hamba rama. Ndase ndanqara ndabala nalamazwi kamfundisi. Awukudobo. Mhlawumbe ngathi ndifumana udobo. Ayikho endlini. I receive. Sesiba ndiyamangaliswa sometimes yazi ukubona ikhona into enzekayo andiyazi noba ndimo okanye ngubani. Okay. Sometimes yazi ke nawe nombono exesha lamazwi asixhenxe siphuma kwamazwi asixhenxe yazi ndaqonda I wonder babe uYesu belipharaphara bezawuthini. Ndaqonda bezathi hayi kuseyatyhusayo yandifarekisa man. Ndaqonda hayi man inawe bezawuthini. Okay masepha kuGoliath ebethu uDavide. Mhlawumbe babekhona omama pha nosisi abaqonda nzamba ba uGolide uGoliath man sisigantam kamnandi. Wabethwa nguBen 10 wathi hayi man ngomntana umbethela ntoni hayi ndaqonda hayi ndidizi. I want uYesu ba ayibe yimofu bezawuthini pha bezawuthi umfana wanibethe ephangweni. Ndaske ndadizi mfana uyayiqonda lento uyenzayo hayi ndinxaniwe yinto lona ezondithi ibutyu ngevinika ngifuna amanzi mna. Abenibulisa kusezaba mnandi abevekini sensiba ukubone uqonde hayi man usundithumathika ke zenzeka zazinto uqonde okay man ndinitsho njengaleyo yokugqibela ukubona ndiqonde okay ndakhe ndayibalisa ngaphambili ndiqonda okay kwentsuku ndadibana nomfana oligqirha ndaqonda okay inobuthi xa ivumisa inobuthi ndiyavumisa madethi kumnyama kuvela ukhanya. Ndaqonda kuzabakho abafundisi abazabazi gays apha endleleni bazathi phuma dzimoni ndaqala abayini abantu